jest wiersz, który napisałem po śmierci Zbigniewa Herberta, którego podziwiałem i podziwiam, którego miałem szczęście znać. Pożegnanie Zbigniewa Herberta. Z początku tylko wiśnie i śmieszny lot nietoperzy, jabłko księżyca i senna sowa, smak zimnej wody na pierwszych wycieczkach. Wierzę tego miasta jak miłosne wyznanie. Później, dużo później, złoty kurz Prowansji, figowce w winnicach, lekcja białej Grecji, prowincjonalne muzea, Piero i jego Madonna w ciąży, a pośrodku dwie okupacje, dwie nieludzkie armie, niezgrabne pojazdy śmierci na twoich ulicach. Długie dni, kiedy tłumaczyłeś Georga Trakla śpiew pojmanego kosa, radość pierwszego Paryża po latach sowieckiej brzydoty i biedy. Twój figlarny uśmiech, chłopięce żarty, humor i powaga, z jaką zwiedzałeś małą katedrę w Mo. Bossuet patrzył na nas raczej surowo. Berlińskie wieczory, herr doktor, herr privat docent, ryż, który sypałeś jak konfetti na ślubie przyjaciół. Lecz także cisza i gorycz złych miesięcy. Lubiłem sobie wyobrażać twoje spacery w Ligurii czy Umbrii, eleganckie łowy, poszukiwanie tego miejsca, gdzie topnieje lodowiec przeszłości i odsłania formy. Lubiłem sobie wyobrażać twoje wędrówki w górach poezji, poszukiwanie tego miejsca, w którym milczenie nagle wybucha mową. Ale spotykałem cię zawsze w ciasnych mieszkaniach tych szarych molochów, zwanych wielkim miastem. Przypominałeś mi czasem o tragizmie życia. O tobie życie pamiętało prawie codziennie. Myślę o twoich rówieśnikach zmiażdżonych przez los, o tym, jak zachorowałeś w Madrycie, Amsterdamie, hotel Ambassade i nawet w świętej Jerozolimie. O szpitalu Saint-Louis, gdzie leżałeś w lecie, gdy upał topił ściany domów i granice państw. O twoich ostatnich tygodniach w Warszawie. Podziwiam królewską dumę twoich wierszy. Zawsze miałem bardzo dużo ciotek, ale jest coraz mniej, właściwie już nie mam ciotek. Moja ostatnia ciotka umarła na początku grudnia, siostra mojego ojca. Moje ciotki, zawsze zajęte tym, co nazywały praktyczną stroną życia. Teorią interesował się Platon. Po łokcie zanurzone w meblach, w pościeli, w ogrodach kuchni i spiżarni. Nie zapominały o woreczku z lawendą, który zamieniał szafę z bielizną w łąkę. Praktyczna strona życia, tak jak nieoświetlona twarz księżyca, nie była wolna od tajemnic. Gdy zbliżało się Boże Narodzenie, życie stawało się wyłącznie praksis i mieszkało przez moment w korytarzach, chroniło się w walizkach w Nesesere. A gdy ktoś umierał, co niestety zdarzało się nawet w naszej rodzinie, moje ciotki zajęte były intensywnie praktyczną stroną śmierci i zapominały wtedy o lawendzie, która pachniała bezinteresownie, szaleńczo, pod ciężkim śniegiem prześcieradu. Autoportret. Jest coraz starszy. Wszystko zostało zaplanowane. Jest coraz starszy.
Kostiumy zużyte. Dużo czyta. Niekiedy ginie w książkach, jak Indianie w nieprzebytej dżungli. Powtarza się. Wszystko się powtarza. Żółty notes w kieszeni, wielki apel muzyki. Wieczorem podchodzi do okna w pomiętej koszuli, ziewa. Na każdym zdjęciu wygląda nieco inaczej. Twarz ojca włamuje się do jego twarzy, lekko melancholijnie. Krótka biała broda, twierdzą przeciwnicy, oznacza zapewne kapitulację. Oczy wpatrują się w obiektyw z nadzieją. Coraz starszy. Lubi wodę, senne równinne rzeki i zielony ocean. Kiedy pływa, jego ciało znika w ciemnych prądach, jakby wstępnie próbując innego sposobu istnienia. Wiatr zabiera mu oddech. Noc oddaje absolutny spokój. Jedyny absolut, jaki mamy, mówi szyderczo jego znajomy, z którym zaciekle spiera się już od dziesięcioleci. Jest obywatelem. Myśli o swoim poranionym kraju, o ogrodzie dzieciństwa, którego nigdy nie było. Dużo podróżuje. Kwiecień w Belgradzie, ospa niedawnej wojny, wezbrany Dunaj wspomina beztroską młodość w Niemczech. W maju Jerozolima. Także ślady wojny, a jednak świętość unosi się nad legendarnym miastem jak zapach magnolii. Pytania dziennikarki wydają się dziwnie znajome. Rośnie obcość. Zawsze to samo. Wczesne śniadanie. Po obiedzie długi spacer. Powoli zamienia się w nieruchomy przedmiot. Sny prowadzą go do podziemia. Świt zręcznie uwalnia go. Ale to przecież ja. Wciąż ja. Wiecznie poszukujący i bezkształtny. To ciągle ja. Każdy poranek otwiera nowy, błyszczący rozdział i nie potrafi go zakończyć. To ja na ulicy, na dworcu. To ja, słuchający płaczu dziecka, śmiechu studentów, gwizdu szpaka. To ja ignorancji, ja niepewności, ja pragnienia, oczekiwania i dzikiej radości. Ja, który nic nie rozumiem, odpowiadam na zaczepki, wątpię, próbuję zaczynać od nowa, chronię się w rozmowie, w rozpaczy, w uczonej rozprawie, w ciszy zimowego dnia. To ja, znudzony, zrezygnowany, nieszczęśliwy, arogancki, to ja, zatopiony w marzeniach, jak dwunastolatek, śmiertelnie znużony, jak starzec, to ja w muzeum, nad morzem, na rynku w Krakowie, tęskniący za momentem, który nie chce przyjść, który się chowa, jak góry w pochmurne popołudnie. Wreszcie nadchodzi jasność i nagle wiem wszystko. Wiem, że ona nie jest mną. Dziękuję bardzo.